Bonsoir. Alors pour ce soir, j'ai conçu une sorte d'anthologie entre l'année 1993, 1994, 2020. C'est pas facile de se choisir soi-même. Un jour peut venir. Des blessures ont été lancées en vagues de flèches. Alors, il n'y a plus ni cris, ni plaintes, ni paroles muettes, mais un regard, mais les vagues qui lèchent le sable, mais l'éternité de l'instant, mais le vent des siècles anciens, mais le bleu et le blanc de Mogador, et un rideau soyeux évadé d'une fenêtre. Rien d'autre avant que revienne la nuit. Un jour peut venir. Nos blessures croisent les mains à la rencontre du silence. En surplomb d'une véranda, entre deux arbres ailés, dans l'imprévu d'un regard, le bleu surgit, instant immuable d'un souffle haletant et de larmes éblouies par le bleu de sa vie. Il frémissait de lumière, il sanglotait d'éclats de verre. Les cieux les tiraient jusqu'au vertige des ondes. La mer était revenue, la mer étalait ses ruisseaux de cris et déclinait ses abîmes. Je pus l'effleurer d'un bras lentement tendu. Le désir m'immergeait et le bleu s'immisça jusque dans le lit de ma nuit. Nous n'aurons jamais assez d'amour pour célébrer le don de la terre, pour nous laisser embraser par le bleu d'une étoile et le silence de la mer. La source cherche son étoile. Le luth vibre sur son rêve, comme l'écho de la mémoire. On dirait que les pierres veulent chanter. Le printemps se lève. Une odeur de rivière flotte dans la rue. Le rêve se prélasse dans la lumière. On marche léger, le corps amoureux. Un instant, la vie est belle. Sur le ciel marbré du lent matin, Avril veut chasser ses loques de brume. Et moi, à cheval sur l'encolure des vagues, je roule sur ma caverne en vogue. Mes reins hennissent des bois d'écume, avec des violettes qui hument des bribes de vent perdues. Je sens des glycines qui papillonnent des ombres fines. J'entends des lys qui soupirent au désert de délices. Partir, partir, là-bas où les oiseaux avalent les étoiles. Rien ne peut retenir un cœur qui baigne dans une mer exotique. J'ai une nouvelle. Le ciel et la terre se sont mariés. Les mouettes ont témoigné de leurs rêves entassés. Les peupliers ont lancé leur haleine d'algues, et cette nuit, ils ont marché sur le soleil. Marcher sans penser vers un destin plus clair. Un halo de tendresse se dessine. La terre s'agrandit. Debout sous le ciel, un sourire suffit.
tout nous est donné dans le taffetas du crépuscule. Aube, voix d'aube, je te pressens, le cœur battant, dans la lumière frissonnante, dans la lumière apprivoisée. Une joie végétale me saisit. Je dessine des arcs-en-ciel d'oubli. Je bois l'eau frissonnante au creux de mes mains. La terre entière palpite. La lumière respire. L'eau vive jaillit sur la blessure du monde. Les étés dans la lumière, les étés sur les dalles fraîches, avec les pores d'ombre et les portes vibrantes d'où l'on sort en aveugle. Sous les arbres où les espoirs retrouvent l'enfance, ouverts ou fermés, nos yeux ne cessent de rêver au jardin d'été. S'asseoir sur une margelle le soir, il fait beau, sur la pierre tiède, à peine fraîche. S'asseoir sur une margelle le soir dans la fraîcheur des mousses, contempler les derniers filets d'or qui s'étalent sur la forêt striée. Quand tout nous est retiré, nous ignorons tout ce que nous recevons. Nous sommes inconsolables dans l'habitude de manquer, et dans la vallée du chagrin, souvent la nuit n'est pas assez obscure pour nous apaiser. Il faut attendre encore, dans la lente supplique des choses. Un ange, pourtant, entend notre plainte sur le grelottement des fontaines. Il nous faut tout aimer, la chaleur et le froid, la rencontre et la séparation, les mains qu'on a et celles qu'on n'a plus, la caresse qui nous manque, la joie et son soleil, la douleur et son désert. Il nous faut tout aimer, même les instants tristes. Tout ce que nous perdons nous est rendu par un autre chemin. Il nous faut tout aimer, même ce que nous ne comprenons pas. Et c'est aux fontaines qu'il faut confier notre visage, quand on ne retrouve plus la source, pour que le regard redevienne la rivière blanche d'or la lune. Aux mêmes questions sans réponse, le juste silence des nénuphars sur les temps endormis. Tes regards, tes sourires, tes mains, tes départs, tes retours, tout ton parfum, les mots que nous lançons dans le soleil. Je n'ai que toi, idole des beaux jours, je n'ai que toi dans le lys de notre amour, qui bat du même cœur et fond les eaux. Nos flammes, nos peines, nos oiseaux dessinent l'aurore qui se réveille sur la vie qui réunit et sépare.
Que sont devenus nos amours perdus? Quelquefois, elle remonte sur une fleur, dans l'étendue des prés au loin, dans les brumes neigeuses des petits matins. Sous nos paupières glissent encore des rêves. Une porte qui s'entrouvre, quelqu'un qui entre. Malgré soi, on se met à espérer un amour tranquille et un peu brûlant. Une fois encore à l'automne de la vie, une fois encore pour enchanter le temps, courir dans l'or des haies emplies de genêts, une fois encore aimer un peu fort. Toujours, quelque chose manquera à notre vie. Je marche pour l'oublier, tandis que le ciel dénoue sa lumière sur les brumes bleues de l'eau où le temps reposé s'alanguit. Toujours quelque chose manquera à notre vie. L'oriflamme des sycomores, le chêne épais où l'on s'appuie un instant, le reflet doré des aunes dans l'eau apaisée. Je marche pour l'oublier. Toujours quelque chose manquera à notre vie. Une fin inscrite dans la mémoire vivante. C'est notre destin que d'avoir faim. C'est notre destin à endurer pour durer. Ginkgo, mon biloba, mon amour, mon soleil impérial, ma fougue en fugue. Je marche vers toi, je brûle, je viens cueillir les myrtes de ton cœur qui comptent les micas de lumière. Ces étés d'or, métissés d'ambre et de miel, où tout s'immobilise. Rien d'autre tu ne veux que cette quiétude du tout. Rien d'autre que cette lumière où doigts et lèvres retrouvent le chant de l'enfance. Ces 2 ou 3 poèmes que je vous ai lus ou dit sont des inédits. En voici, pour terminer, quelques autres qui sont plutôt des chants, mais ce sont des vers plus longs simplement. Ce n'est pas non plus de la prose poétique, c'est un recueil qui paraîtra vers l'automne. Sous les paupières du sable. Cette joie d'un seul coup dans les hauteurs du ciel. Les vers délices de la prairie peignent une lumière volage transparente. Silence, multiplie l'exclamation de la lumière jusqu'au soir, avec ses morceaux de ciel tavelés. Joie, délie-toi sur les grandes fleurs qui voyagent dans le printemps grisé. Que les feuilles sont vertes et fraîches et les ombres nouvelles. La terre a des mains bleues, il y a du rire dans le soleil. Dis-moi, astre inconnu, comment ne pas s'égarer sur le chemin? Écarter la confusion, les ombres du silence, l'eau de l'étang et du soleil vert, et ces fleurs voraces, alphabet d'asphodèles, bouquets que l'on rapporte à la maison. C'était jadis, c'était hier. Qu'était-ce donc qui n'est plus? Et ta mère t'attendait inquiète. Nos mères nous attendent toujours, toujours elles sont inquiètes. Ô abondante, table des aubes bleues avec ses papayers, ses goyaviers aux fruits lourds, jusqu'à l'heure de midi sonore et le furtif crépuscule qui s'émiettait dans une rosée de lumière dorée sur la mer. Ô Guadeloupe, que j'ai aimée, pleine de solitude, où m'attendait un amant aux minuit de fièvre biguine. J'ai faim d'un souffle sur les eaux, du cri de la mouette, d'un carré de soleil sur le toit après la pluie, avant le jour qui tombe.
J'ai faim de roseaux veloutés au bord d'un champ d'orge, de grandes terrasses de colza que rase la brise. Oh, ce jaune de la splendeur! J'ai faim de la sève du champ, cette orangée d'or mêlée d'aube, d'effleurements vêtus d'hyacinthe qui parlent à l'oreille du désir. Qui donc, encore, nous parlera du vrai lieu que nous hélons? Je cours vers lui jusqu'à l'essoufflement, et je sais bien qu'il n'est pas au bout de la vie. Il est dans la tente, dans les mains ouvertes, sous les pieds nus dans le sable. N'interpelle plus, ne parle plus, tais-toi. Les lèvres rafraîchies par les embruns d'opale bleue. Tais-toi et marche en aveugle qui voit clair. Marche avec l'été de la mémoire. Tais-toi, tourne tes yeux en dedans et entends, entends.